Open to a new world in four languages: Zazaki, English, Deutsch, Turkish. Zazakî de nameyê giştan. Finger names in English. Fingernamen in Deutsch. Türkçede parmak isimleri. Gişta pîl, gişta şed, gişta mîyonîn, gişta giştonî, gişta qil. Thumb, index finger, middle finger, ring finger, little finger. Der Daumen, der Zeigefinger, der Mittelfinger, der Ringfinger, der kleine Finger. Baş parmak, işaret parmağı, orta parmak, yüzük parmağı, serçe parmak.